Sang Hyang Déwangkala. Ya, winursita yatri pangkajanira. Sira kalakaryan ngedelot yatatanan simpang. Kawéntenan Palungguh Gusti Patih sugra titiang maparab Gusti Madé Lot. Pinaka totos ning Wisnu Wangsa. Pinaka terahin Ida Betara Wisnu. Ya, mrih yata gratini kanak. Tapak wijang yata kewala wénten kusiman. Nah, tetujoné sing jada lén panglah ané madan genah tegak linggih dini di jagat Kusiman. Wipalayan Nirja. Tuaking sabeh. Iya lila-lila lawan silang jagati. Maju. Ya. Kadun Jaran Kecopil. Inggih titiang Gusti Patih. Melangi, boy. Yes. Dalang, dalang, dalang. Sampun, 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 sampun. Ri sapa mijil sirang kedelon kayu. Ri sapa medal? Kriana Patih Gusti Gedé Lot kadi. Ya. Wih, sayuwakti mawi tau. Dong kadiang punapa katon ri tegap. Wih, tan sida antuk titiang nguningang kawibawan Palungguh Ratu ring dija menawi rerangsae. Iya, iya, ning wani kabeh akena yata maruning Sabda Betala. Ring Sabda Betala pangadeg Ida Sang Hyang Ananta Boga. Sat luir nian Sang Hyang Ananta Boga. Inggih. Wong laksa ngwasita yata maruning Sabda Betala. Sane nguasa nguasi sananing saking petala, nitala, atala, mautala, bukutala, kata-kating tala. Oh. Ya. Nggih. Hui. Ya. Ya. Mangke yani mani kamet akena. Manah wonten ing Sabda Loka kang kanyang. Iya, dadi titiang wonten Palungguh Gusti Patih ing Sabda Loka. Iya. Sejati Sang Hyang Indra Palungguh Ratu. Sat luir nian Indra. Ikai. Pinaka pamukya maruning Sabda. Sayuwakti, sayuwakti. Bilih-bilih juga pamukyaning Palungguh Watek Déwata. Nika sampun pinaka pemimpin para déwata sami. Pamucuking déwata sayuwakti. Ya. Oh, yununaning pariyata, yununaning pariyata. Yang sampun siaga. Lah, kénak umawas ri keramat pun silang gedé. Oh, rikala yan wipraya wijah, wijah yata wonten ing sabda. Inggih, durus, durus, tumedun ring paseban, durus. Wih. Ya. Ya. Loh, sigel, sigel, sigel. Inggih, inggih, saya terus, saya terus, saya terus. Sampun saya terus. Tuturi lumampah silang gedé. Wayununaning Palian. Saya aku, saya aku, saya aku. Lok, sigelo, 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 sigelo. Ya. Ya. Iya, aduh, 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 aduh. Oh, seduran doh, mas seduran doh, mas seduran doh. Iya, juk semawa. Uran semawa. Ayo, nunaning Palian. Inggih, titiang saya ke. Inggih. Kembang rapi. Iya, tingung, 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 tingung. Mang, kakang, mang, kakang, mang. Iya, jiukul. Wah, bulan. Ayo, nunaning Palian. Sampun, sampun, lurus, lurus. Hui. Gilig titiang parekan sareng ida. Menawi wénten mabuat sané pacang katitah titiang durus mawon. Agung jalakan kemah geruang trini puingan. Paman, paman ajak tetelu parekan gelah. Yukti mabener kaya-kaya kang satu lanjut. Saja mabuat, saja ané buka atur paman. Setepung pinana yuta nurun singsara. Bedik, yén sing ada lepas, sing ada pelih, paman. Hano yayu teki silang gedelo. Nggih. Kanyineng kita para samu. Nggih, nggih. Nah, adané jani lantas ngaukin anak muka bena konyo. Lamakané sida kita enying ngumengil kaimang. Pang ja sida paman parekan sayang tangkil mai dini ke karang kepatih. Mapan kanu yata rakat kang kegeduh piti. Ada ané mabuat, ada ané sarah, paman. Iya, tutuan anu len. Nénten wénten tios. Mapan renteh sanyan sira narasineng wonten ing kusima. Wénten raris ada nyentel pawecanan Ida Sang Prabu di jagat Kusima. Iya nutu yayu teki sirang gedelo. Ngutus minakadi kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Lamakane sida angulati anu gati di kanang sedah. Ah, apa ngidang sanggerah sane mau kabaosan sedah wong. Napi? Apa maka nimitanian man? Napi, napi ngawinang kadi asapunika? Mapan. Uri wau maweruh Yayu Teka Narasini. Mrika kananing ulun pinaka tos ning Wisnu. Mapan Ida Sang Prabu marengah. Dane pinaka Gusti Made Lor wantah trehin kesate luwih totosin Ida trehin Wisnu Wangsa. Duk nian kesah yata maronten ing jagat Wanayu. Kesahe uling ditu madan di gumi Wanayu. Mapan tan pepegatan arepan kelawan para sanak yata maronten ing Wanayu. Apa ngawinang ada kesah benene mai sing jadelen, sing ngidang buin nawor, rebat tan pegatang lawan ken para panjake para nyamane makejang. Yata maka nimitani. Abdiane ulun ngorang-ngorang lampah matangian tumiba yata maronten ing Kusima. Nyat pada ring linggan sira narenati. Rauh kalantas ing Kusiman, pinaka tapa wijang, ning ane madan Sang Puri Araja Kusiman, gitu. Uri wusidu jemenak yata maronten ing Kusiman. Inggih. Abdian sira narasini. Lamakane sida Yayu Teki Sirang Kedelo. Madeg pinaka pamukyaning patih sang patih. Yata maronten ing Kusiman diraja. Tetujone lantas kéto. Kéto. Disubane ada di Kesiman sing dadi nyenane madan panjak biasa, kumantine sida dadi pamatih pangabih agung linggih jagat Kusiman. Patih sang patih. Utamane pinaka pamukya kaki poleng Kusiman. Bang sida ya dados ane kabaosan kaki poleng Kusiman. Dene pang pemucuk lantas. Wow. Tulung Yayu Teki Sirang Gedelon, umadeg pinaka pamukyaning Senopati. Ana pamintan sira narasini. Nah, kumantine sida lan Lantas ngabih ané madan ngaé tegak klonan, ada pangandikan Ida Sang Prabu indik sapunapi? Lamakané sida Yayu Diki Sirangga lo. Wong ngulati atau gati di kanang sedah. Satondéné yén dadi ané madan pangabih ratu dini. Kusiman. Pangidang sang yén dadi ngeroh madan sedah wong to bisa persyarat. Yayan tan sida angulati gati di kanang sedah wong. Natan metukang sradanira narasindeng yata marwata ning Kusiman. Oh, yén sing bakat sedah wong, sing ada paica tegak linggih. Né bo sing kapineh Pan Gedé. Napi mawinan kadi sapunika? Ngruruh ané madan sedah wong, weruh ring aran nanging natan weruh ya tukang lepan. Kéwanten yén dados titiang mapinunas, kadi pangandikan lingsir-lingsir ilmu. Manengken ngap? Yén ngalih ané madan kesucian, kaja kangin jalan. Apa? Yén ngalih kawisésan, kelon kangin laku jalan. Liu kima bener kaya-kaya saturan sedang. Iya. Mangkela kena komo, komo, komo. Bang sing lek adie, raos pinakotos ning Wisnu Wangsa. Yayan natan sida ngeman, anjiwi sanyan sira lan sing nyata perwena. Panggih, bang sing lek yen totosin ane madan Wisnu. Tan lantas bakat tongos sing nurunan, tan bakat tunggal itu pocong. Kengken ya carane, kengken ya. Nah, tadi. Ika, Bun. Lan metilik dadi. Nggih. Mapan pingit ya kinaraning sedah wong. Yen tongos ya pasti di tongos ane tengah-tengah. Nggih. Lan sik-sikit, ada pangkung, ada bukan, ada grebek, lan itu yang Nggih, nggih, nggih. Sampun sekali punika mamarga Gusti Patih titiang di dalam ngene. Bilik, bilik, kata keten dalam ing setra. Lah, nggih. Padon fisik ya, teman. Ring dija ja kena titiang ngiring, ya. Loh, sigelo, sigelo, sigelo. Loh, kena padon tangian begitu. Ya. Nasana suwe lilampah sirang. Sing ketelo jalan. Ikane. Dadi wus tumiba ya nomor wale ancak-ancak ing sing telu. Suba deket iki madan diancak-ancakan. Dadi ya kana katon sawang-sawang ya nomor wale telung sing telu. Adi ada merawat-rawat. Nyentuh, nyentuh. Nyentuh, nyentuh, nyentuh. Wong kang istri loro ya. Nampekin, nampekin, nampekin sareng kalih nak istri. Giring, giring, giring. Menawa sira wawara kene kekanan kekanan sedang. Menawa hana banjir bandang, kayu gelondongan medal. Tumben, apa kena jegeg, makesiab, makesiab. Ngene, Ben. Ngene. Syahrini, ini Syahrini. Wih. Aduh, Syahrini blentek. Aja. Perawadan, ya. Bagian tiang ngabda sira nih. Kai malu natasang. Yen sujatine nak istri nih. Nggih. Inggih, Palungguh Gusti Patih. Wantah bin prayanira angenteng akena yata marwana ring swarga. Pararian tiang nggih mataken niki. Yayan kang kadi akena digelis kumatur. Inggih. Alon-alon wonten amah Gusti Patih. Iya, iya, nak wani tetap. Dengan pratyaksa. Awak takon, takon aja awak sedang. Aduh. Tumbén titiang nepukin bangkung. Iya. Iya. Ngelah dadong. Mulih bagi ki dong. Nyidong. Buléng, buléng. Hah? Né jani ka Badung. Terus? Kadén né teka céléng, dapetangan né teka bangkung. Boleh jak perawanan. Uling Karangasem. Singgah di terminal Mengwi. Terus? Lanjut ke Jembrana. Neked di Jembrana mara tuun. Artinya? Yo mulih kamu. Bu, ngelagain, eh. Gitu, bekasan aja kan, yang enak. Mula jangan ada penyaru, jangan ada penyaru. Ulian lak, ulian lak. Jek peto ke dadong ini. Do ngawak-ngawak. Dadong peto. Ngwalek-ngwalek iraga jatuh nyanan ipiang lantas. Dong Déwa Ratu. Kéngkén. Dija batis jeroné jani. Masalahné, Bo, pamakan kesempatan. Apa? Ngan malu. Pidan lekang. Sekan, sekan malu, Pel. Hah? Tonyo, apa jelema, apa engkén to? Iya, Ratu. Iya, Ratu, nak leteké tiang, leteké tiang. Man, man, man. Awak. Nak kéto satuan Ratu, yén sengkat batisné, tonyo gamang medi. Makanya jadi cek. Cek. Bang seken, nak kéngkén di sebenarné. Iya, iya. Dia bunyi dia nak usah adané nawa. Yén kemo kebidang becek tadi. Aduh, bungut. Eh, main lu. Coba cek. Lu uli tuni tepuk megang majalan. Kéngkén unduk. Maksud megang majalan kéngkén maksudnya? Megang majalan. Oh, majalan tuh batis anggon megang tuh lima. Kena, Ci, ada lu megang sing nganggo batis. Aduh. Hijau. Lo dumah jangan nganggo sing batis. Aduh. Iya, nak mulus misi batis sih megang ini. Jadi dipaksa aja nih. Macam nak ngono kapan siap dia kan? Apa? Apa? Gang. Bungan. Bungan itu metes sebenarnya. Eh, makto laser ampun mato senter ini. Ibu-ibu ane anak alit mau belaser ampunang icen nyenter. Nih, engko matan sengap ampun usak. Ribi tiang papat ngamah jelema gara-gara matan tiang senter bendasar. Nih. Cek aja jero. Gegen, gegen. Mangkin cek dah nih. Dong, dong. Do yang jero dong sayo yang cek nih. Kanan, kanan. Eh, ojok ireng dah ngorta. Kecek, kecek. Cik, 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 cik. Ya ngorta ya. Motor ni usak ibi orta. Onem. Yang sing cocok bayu orang bener-bener nah. Penyanyi dong. Oh iya, nak bon. Cuma aja ada kena ada main puanis mungkin. Ilung. Apa beli awadah lembu. Jumah cang ada gitu. Ingat. Engken sih. Biasa gitu. Kena, ulang, ulang. Gedean, ini gedean, Bayu, ai. Mone gedean, lu mau masa mau tahu kan? Gedean, deh. Siap. Lebaran sebentar lagi. Ada si ketupat, deh. Kengken. Ini jak sing mat. Betul. Hmm? Kenapa? Kemudian cang sikut. Yang sikut kita ngais lepo. Di bawah. Maksudnya? Seumur hidup tomen cenepuk entut misi jeriji. Ini begitu berjalan. Wah. Patuh tegeh to. Ding, ding, dulung, ding, ding, dulung, ding. Brengsek apa? Oh, brengsek mula nyaman jang ini ki, Mok. Sepatu seorang magergaji, Mok. Apa? Hah? Majerijai. Ini, Mok. Ah, ampura. Itu barang kita zamannya melang, ninggalin, Bang. Iya, kenyang saja, Mok. Semakin kenyang, Mok, semakin kenyang dia, Mok. Ini maksud juga. Ada beres, teman wani apa nih kene? Yo, kamu, Bang, ngomong kita cang kenyang-kenyang. Semenjak ini, itu dari Kemudian? Di zaman batis knockdown nih. Maksudnya kayak gini? Modifikasi mesambung tuh beda di pesuang, beda di Ruwet, kenapa? Mulai jam patut nih. Ini mah. Jadi pedawan demen nih, malam waduh. Kenapa, sayang? Hai. Nih, mara cocok, bangkung sik, kucit sik. Oh, dingeh. Nih, mara cocok, bangkung sik, kucit sik. Kenapa ada kucit? Karena aku lahir dari rahimmu, bangkung. Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu dari kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Saya perbuatan dari kaum-kaum ini berdua. Ini orang kau. Bocah kau. Oh, dia nih. Ini lemah-lemah, betawang kaum teka tungguin aja ini. Oh, coba. Mimi. Udah nungging polos. Man? Agak romantis, Dik. Kene kan model timpal-timpal beline. Oke. Ajan mara kenal suba sakit dong, aduh, aduh, no. Kirana istri. Namang Meri Rama timpal. Apa? Meri Rama. Meri Rama. Nah, ulian yo bengong dengan jegég, jegég jero. Makanya kita puduh paling tekan ke jegég jero. Nah, tuh. Hah? Ada di sini, ya? Oh, lo sakit kalau oh, sakit. Sakit. Oh, iya, puduh paling. Puduh paling, ulian jegég, jegég, jegég. Bener, sing jegég. Muanyi pun mapelui sing jegég. Sing mapelui ya, Ando. Apa? Merempel. Merempel. Oh, gitu, Bang. Tuh, ngawenang ya ke gitu. Heeh. Ulian tertarik masih. Tertarik. Yang beli tertarik aja tiang. Soleh, pasti. Soleh, geng. Adi, ngenam menyonyo dia. Oh, ngawak, ngawak. Ngenam menyonyo bukti. Nih, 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 nomor dua, nomor dua. Nih, dua. Begitu? Nih, dua. Hah? Nih, dua. Eh! Rajin, rajin, nah. Oke. Iya, nih. Iya, kan, kene-kene nyanang, sing usut tuh. Cukup duting kene iki, sing usut kene. Duting iki, nah, sing usut kene. Duting gitu, kan, usut-usut. Nunas panglukatan, temen sami. Aji Suklo, ya. Pang rahayu, pejalane unyu. Oh, berarti bersih. Bersih, lima. Tuh, gitu, ah. Iraga dadi pragina pang bersih, pang rahayu lukat. Wah. Dua. Dua, dua, dua. Apa? Kok bersih? Yen. Nek kengken. Aduh, liu lahir to kene. Nyonyo lukat lah. Ayo, mau bersih. Ambil. Isi, isi. Isi. Iya. Ci sebenarnya. Ini lengah-lengah ini. Ci yang nepukin alo jegég, pang nado jegég tertarik rayu. Pang tertarik. Jadi ocan sabang. Nyeres pulang nih. Jegég nih, boy. Jadi ocan sabang adine. Aduh, apa? Apa? Aduh. Aduh, ocan. Ini nak ngipi beli apa sih? Muda ocan sabang adine. Ada apa? Apa ada? Sing ada apa? Semangat banget bangun. Semangat banget bangun. Jeneng ngejar gulu packing. Kadang apa bagus? Yen saja kata nak elo jeneng Cituni betunjal jangan. Yen saja nak muani cerek kene potas cang ipuan. Aji Ocang, cabang iya. Polos kéto dia. Nyén bin cang ipiang nyén. Nyén nyén ipiang bulu pikir. Aja. Nah, begini. Li, yang salah ganti. Eh, ija ada gending kéto. Undangan tiangé. Ya, saya dia apa ya tenang dulu. Ini, eh, gending, duet, duet, duet. Wait, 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 wait. Tuh, nama rebet. Nih, nih, tahu, tahu, anjing gending, duet dia romantis lah. Aneh kayak gitu. Uling makelo, suba lek tekén beli. Ah. Dengan tut, Bu. Semua. Kok gini? Ngerayu cewek, sekan, boy. Kepret. Salah dong. Ya, enak, mana, eh? Nak cakep. Beli bagus. Ini, weh. Kéngkén. Ngududupin tiang kéné. Masa tiang panjang-panjang kéné jadepin, nah. Terus? Dibi beli melali ngajak nak bajang. Man. Beli bagus. Aduh. Kéngkén. Iya. Do gending, do mesti ngapal gending legendong nu. Gending cing orang megending, megendong. Gending nu Widi Widi Rono. Nih, nggih. Nih, gini. Uwe ilo. Kan duet baru. Udah, udah, men, jangan. Kok aneh gitu tuh, lagunya. Bisa gila? Dek, dek, uli, ya, uli, udah, baru dirilis lagu gitu. Oke, tuh, kéngkén, gendingnya tuh, nih. Uwe beli. Begitu, ya. Masa ada beres berarti. Nanti baru dua. Nguda tumbén beli. Nguda tumbén tepuk tiang beli. Ngemagus-magus sakit. Gitu, gitu. Sing lawan. Bagus. Apa? Kadang-kadang rumahnya sepi. Aduh, aduh. Nah, orang tuh di piano nih, tahu gending sini. Nah, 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 nah. Bikin apa nih? Kenapa nih? Nih, gending, gending, kan. Nah. Iya, dan ini. Hah? Aduh, Saraswati itu. Oh, iya. Ah, kéngkén beli, kéngkén beli. Dikéngkéné. Oh, gending apa dong? Aduh, Saraswati lah. Oh. Dikéngkéné. Dija dong. Di TV, TV, di beli TV yang show biasanya sama. Ah, oh, iya. Ingat, aku malu megending, jok saut. Dikéngkéné. Setiap hari. Setiap hari kan biasanya saya yang show. Ayo, Saraswati mana? Dikéngkéné. Jadi, nu, itu. Saya nggak bisa tidur, nu, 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 nu. Dikéngkéné. Jamnya jam. Weh, kita sudah kunci. Bang, malu berangkat. Dikéngkéné. Makita mati. Oh. Yang suba mati. Yang suba mati. Bakal kéngkén. Kan kéngkén, bro? Masih kéngkén. Yang suba mati. Yang suba mati. Nak mati. Kéngkén. Nak sing kéngkén. Iya, perlu nang apa judul lagu, Ji? Mati sing kéngkén. Bagus. Duet, duet, duet. Ini duet. Duet. Duet apa ini, Bli? Ini menjawab. Apa, apa ini apa? Cek beli gitu aja ya. Eh, jangan lu gending apa, bos wangi jang bisa. Oh, ternyata luar biasa. Sang atin cang ye jaci. Hah? Ci bangkung buang. Lagu Cina ada. Oh, itu lagu Cina. Won san atin cang ye jaci. Ci bangkung buang. Lagu Cina tu. Won san atin cang e jaci. Won san atin cang. Ada yang ada dudung nih. Eh, duet, duet. Duet. Nih, duet, duet. Gisi-gisi ni bisa ni. Ah. Saling gisi. Datang, datang. Aku makedep tawang gedé gak judul ke kerambang mana? Ade bungut ngomong. Adi luung kebing-kebing gitu cuma. Hah? Eh, baik, mulai bisa. Dodo gendingang yén kéné musik sing ada ketemu di jalan. Oh, ketemu di jalan. Dini beli mangantosang, suba makelo ketemu di jalan. Ke umah iluh beli tusing bani kaliwat galak reraman adine. Yang kena kena luwung rasa ketemu di jalan. Tiba-tiba cuman bener-bener mati. Kongos dijejek. melalai. Ada. Aja kali, ija penyanyi. Lan jani melali. Lan jani ke Kuta kéto modél. Lan jani melali ke Kuta. Udah kemu beli. Melali. Udah kemu melali. Adi yang dengkek, dengkek. Né nama gedé jadi moto polos ini. Lan jani ke Kuta. Yang sing kemu beli. Bapak dia kan itu dari tukang parkir. Lan jani ke Sanur. Udah ke Sanur yang sing bani. Ada tsunami itu kan tsunami. Apa? Tsunami. Ini ombak gedé itu. Tsunami. Lan jani ke Bringkit. Udah ke Bringkit. Beli kleneng. Aduh, né kena ngapa né? Eh, kan? Nyén malu. Nyén né. Kita adalah pemeran Nyi Rimbit. Pantas, pantas. Perkenalkan, namanya. Menyén. Anglurah Bagus. Anglurah Bagus nyén. Cakrakan. Cakrakan. Ini setengah. Anglurah. Anglurah. Agung. Agung. Pirsa. Pirsa. Nih. Anglurah Jaya Rongsokan. Ya, ngai-ngai kan. Kita dari jagat Sekubu. Apa tuh sekubu? Seko khusus buang. Pantas, Bu, pantas. Ada aja tumben yang ninggahan makan grup sekubu. Tumben nepukin, tumben. Yén kéto modélé lung, itu tongosé lung. Kemo gén. Tetep tiap pagi ada nak ngaturang banten saiban laklak. Oh. Ajak jajo undis. Jadi undis. Apa sih kena orang? Ibu lung, lung. Hei! Hei! Yo! Kita aja dia ngomong ajak. Lo. Ajak dadua. Ajak dadua, kéné nyén lo. Kéngkén. Tiang nak mai ngajak Pak Bos yang. Oh, ngajak bos mai. Yé, Pak Ngurah. Uling di Munggu. Si. Men sekarang ngajak nyén mai. Gusti Patih titiang. Mangkin mriki manang rereh Sedahwa. Nggih, Sedahwa. Iya. Yén menawi jero uning, niki tiang jebos dija tiang keralap tiang nyeni. Yén sedahan tawang tiang madaja di Taman Ayun nang kelod sedahan. Yén awak wong tani kelem. Do menéang batis lima penéang. Itu belima. Tepuk ya, Wi. Wéh, awak lima patut nepang ibuné. Dija titiang rereh Sedahwa. Niki tiang jebos. Uning. Yén dadi tiang ngidih jero. Inggih. Sampun ja ngawang-ngawang kéto mai idepang ngejotang bangké jero. Dia ngejot bangké, dia ngejot lawar baru ada. Aja ja ngawang-ngawang kali sedang. Malu, yén ada Sedahwa, yén orang beli ke beli. Oh. Ji kuda ja. Ya, ji kuda ja benar nih. Ada jelema sombong ada nih. Yén bang, gék kaget gék ngelah, ajak jalan-jalan kita rekreasi. Sing, ah? Rekreasi. Rekreasi, jalan-jalan. Kreasi. Ya, ini rekreasi. Ayo di Pajang itu, ayo rekreasi yuk, mesti ke Gua Lawah dalam puri gitu. Rekreasi lé. Boleh tuh. Nyak, jadi déwa ngorang, nyak déwa ngorang beli kal bayah. Bayah. Déwa dot beli emas gampang. Gampang. Masker ada jumah dua kotak. Hah? Ajak ke Besakih, yén sing ngidang mencelep, menék témbok. Eh, do sombong, man. Beliangan nasi campur. Nasi campur. Ke Besakih. Batas ngidang beliang nasi campur, aéng gedé. Beliang kuangen. Do sang beliang magenap. Anggon mabakti di pas ngreka tuh. Eh, pokoknya apa aja kena déwa aja. Sekita nagih, yang penting bang Sedahwa. Ya, Ratu, yén tiang kéto masih tiang sing perlu kén emas, genep-genep yén dados tunas tiang mawali jero mawali. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Saja beli. Mawali beli, mawali. Ajak ngomong. Beli cak kita berarti ya. Kawan tiang jeneng beliné jelék-jelék ini becek pasti jelema jabo. Jabo. Salah tapi ngomong kéné, yén ngelah bang ide, yén sing ada ke bakso, nek kéné kudu ada kita. Bang, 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 bang. Dojo beli mengomong ke kéné. Peraratu kudang peraratu suba mati. Oh, berarti nawang tongos sudah. Oh, diolas tiang ngidih kén beli ngajak lucek mulih. Iya, kan, ngawang-ngawang. Eh, Nah, wewidangan meraja dini ini kena né ngalih, kena sing. Hah? Nah, jadi nak jemak ni adi nyi repot dia. Eh, Pak Nawang. Cang nyaga sedah wong itu. Eh, boleh, boleh. Sekolah di sedang pasang jane. Tuh, ngawin cang bani ngoreng beli, beli ngajak lu mulih. Mapan suba